Iti Masakbayan. Pamateg ti Ama. Anthony Iho, talaga ka di apatuloy am ti mapani di Amerika? Saan ka din nga agbaliw ti pangedeng mo? Wen papa. Kayat ko ti makailiw-liwag iti panang-i-break kanyak ni Mabel. Iso at talaga patuloy akong tipanggap ko. Ay, numabalin. Diyak ko makaya ta pumanaw ka. Gaputa maikawak lakit di ti kaawan mo dito'y balay. Ang manyang arod ngay. Basta umawag kanto kumakanayo ninto nadaka ni Jay, ha? Kan nadam ti bagim. Wen papa. Di ka agdanag. Awagan kayo to akanayon. Uray da kayo. Annadan nyo kumamat ti bagiyo. Awan ti pagdanagam kanyak, iho. Manang Doray, da kayo kumanti makaamo dito'y balay, ha? Di yo kumabaybayan ni papa. Ay, wen, Sir Anthony. Di kay madanagan. Tadi mi baybayan dagiti trabaho mi ditoy. Kastamutan, adi mi baybayan ni papayo. Agyaman akarod no kasta, manang. Ay, malidayan kami launay iti yada yuyo, sir. Gaputaawan tuntikad kadwami dito'y mansyon. Saan mo't ngamin ang makaid na ni Sir Victor ditoy? Di na pa'y maasikaso ni papayo. Dahit ang arod ti parikot kan kwa na, manang. Laklakayanan ni Manong Victor, gamawan manaknakam na. Sapay ko ma, tanumaadaan to iti pamilya. Agbaliw ko man, tapno saan to kat nakakaasi ti agbalin nga asawa na. Sapay ko mga roda, sir. Kasano da ito yan, Victor? Masikugak ko man. Anya ti aramidon ta ita. O di iyawid ka di mansyon. Imbagakmut kan ka, saan ka abaybayan, Janice? Saan nga ta nga agungot ti ama, kan ti kabsat mo? Lapay ko mga gungot na. Awan mo ti maramidan da, no bilang? Basta di nakbaybayan, Victor. Sapay ko matasan nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Wen, promise. Saan to ngagbaliw ti panagayat ko ken ka? At tuyan dagiti agas yo, Sir Roman. Agyaman na, Doray. Idi sumlatan di talamisaan. Sige, sir. Ay, makapaikawamot ti kaawan ni Sir Anthony dito balay. Ay, pudno day ta, Doray. Awanan ti mga asikaso kanyak. Mabalin latamat nga agsarita kami ti cellphone. Sunalaang tadu malatano at dito'y balay. Sana bali, sir. Ta asikasuwan da kayo. Nay. Adan ni Sir Victor. Mabit laang, sir. Tamapan ko ilukat ti gate. Welcome dito US in San Antonio. Nabayagan asanta nagkitkita. Takasanumat ngamin. Jakon masangot yung bakasyon ija Pilipinas. Wen nga rod insan, imbaglangan tadda ka dito eh. Iso asaanak unay am homesick. No apay mat ngamin nakayat mo ti umay dito eh. Kat nagmayat to pa'y ti biyag mo ija Pilipinas. At least ijay, sikat ti boss. Gapot dakat nga rod negosyo yo nga imatmatunan niyo kan ni Tito Roman. Ay, kayat ko lang amin ti makalipat insan. Kayat ko ang malipatan, ti sigod akaayan ayat ko. Gapo iti panang loko na kanyak. Ala, mapantay di apartment ko. Iti kasta, makapaginistorya na imbag. Ang sakbay na, gumatang tapay biit iti makan. Gaputawan pa'y nakasagana ang makan iti apartment ko. Victor, iho. Asino ti babae akaduam? Ni Janice papa, tinobyak. Iyawid ko nito'y, gaputa masikugan. Anya? Naimbag nga oras yo, sir. Pudno tinanggagyo pa. Masikog ni Janice. Nugas tangarod, naskan nga kalaysa kayo ni ti kabitan na panawen.
Katita tamadaan kan iti pamilya. Sapay kuma tagbalbaliw ka maten, iho. Anya, masapol ka din agkalaysa kami adagos? Sa anak pa yan nakasagana ang mga ikalaysa ka ni Janice, papa. Kan may sa gastos la dayta. Tinapatag, inyawid kundi ti balay. Kan saan na mabaybayan. Hello, papa. Nakaawag kayo, Mat. Anthony, iho. Kumusta kan dita Amerika? Nasaya taklat ta dito, papa. Da kayo nga kumusta kayon? Nasaya taklata, iho. Imawagak, gaputa kayat ko ngay pakamukan ka. Nga da babae nga insang pet, ti kabsat mo dito'y balay. Katamom ka di, masikog, tinobya ni manong mo. Anya? Kasano nga rodaytan, papa? Ikalay sa ka din ni Manong Victor, tinobya na? Saan ka no? Gaputa saan pa'y ka no nakasagana? Ay, anyan ni Manong. Parikot man ang timpaay na kada kayo. Duray, sika pa lang timang kadwa ka ni Janice iti panagpa-check up na. Diyak ngamin makadwaan, gaputa da na patiga papanak. O sige nga Rod, Sir Victor. Agpakada aklabiit ka ni papayaw. Amangan ngamin no kalat, nga day paaramid na kanya. Victor, saan ka di mabalin nga itantan mo pala ang tipagnam? Mabiit lang mo ti check up ko. Sana mapalin. Gaputa urayan da ko nagiti barkadak. O sige, tagrubat akon. Ang damat ni Duray ang mga sikasukin ka. Gumatang kayo matan kini Doray kadag iti vitamins mo, kanda dumapaya ka sa pulam. Uwan, sir. Oh, at iti kwarta nga aramatem para iti panagpa-check up mo, Janice, iha. Agyaman ak unay kada kayo, Sir Roman. Nagsaya at kayo unay kanyak. Kastamotan iti agbalin nga anak mi ka ni Victor. Hawan na, tapukok day taim-imatem. Kan maysa, awanin ti sabsabali kada tayo. Gaputa kamang kan ti pamilyami. Nga uray saan kayo pa ya nagkalaysa iti anak ko. Agyaman akmanan, sir. No bilang tada ka sa pulam, di kagbain na mangibaga kanya ka. Iti kasta, maitad ko adagos no anyaman dayta. Uwan, Sir Roman. Lukasta, maadaanan iti putot ni Insan Victor, Insan Anthony. When insan, nga masigon kini papa. Awan lat ti nagbaliwan na. Kanayon lat nga da iti ayan ti barkada na. Ay, kasdya talagang ti kababalin ti inauna akabsat mo, Insan. No apay mat kami na di na natulad ti kababalin mo. Nasayat mat ti panang padakkel kada kayo ni Tito Roman. Nabarkada nga ni Manong. Isu akas da iti ugali na. Ang sapay ko ma, tano agpas nga ito ti kaayan ayat na. Baliwan na matan ti madi nga ugali na. No asino pa'y tinasayat ti kababalin na. Isu pa'y ti lukkon ti kayan ayat na. Amo minsan, no makitak lang ti sigod da kayan ayat mo, talaga nga ipagat-pagat ko. Madia talaga ti kasdya ngay naramid na ken ka. Naaramid na, tinangisukat ken ka. Di mo ni palagip ti napalabas, insan. Kayat kon ti makalipat. Isu adya kon kayat amangheg, ti may papan iti sigod akaayan ayat ko. Ay na, nagadumot ng dagiti ginatgatang ta kagawaan ti maladaga na Doray. Talaga nga awanan parikot ko iti panagpasngay ko. Kompletong ti gamit ni baby. Ay na, nasaysaya at mutlaan. No kumpleton dagiti kagawaan ti maladaga, balasang ko. Iti kasta, saan kan ngagparikot? Sigurado ang maragsakan ni Sir Roman. Gaputa babae ti umuna nga apo ko na. Sigurado dayta, balasang ko. Amangad no spoiled to. Gaputa umunakit nga rod nga apo ko ni Sir Roman. Wan gayam nana. Apay nga awan ti buridak nga anak ni Sir Roman iji mansyon. Saan ko matamakit kita? Adda iji Amerika. Nabiit pa'y lang apimanaw. Kayat na ngamin ti makalipat iti napasamak kadakwada iti kaayan ayat na. Kasta gayam.
Sayang matngarod no saan daan nagkatuluyan iti nobya na. Wen nga raw, talaga saan da nga agkagasat, balasang ko. Ita, tadudwa talang dito'y salas. Mabalin ka ding agsarita ta, Victor, iho. May papanitan niya, ti pagsaritaan tayo, papa. Addan ni Anthony jay Amerika. Ano mabalin? Tumulong ka kumait ti panangimaton iti negosyo tayo. Anya? Apay pa nga na masapol pa lang mapaniidya Amerika. Mayat matitrabaho na dito ay. Makatulong pa'y kada kayo ti negosyo. Kaya't ti kabsat mo ti makailiw-liwag. Gapoy tinapasama kadakwada iti kaayan-ayat na. Kat, binaybayan niyo mo. Linapdan niyo kuma iti pumanaw. Gaputa paborito yung anak, intulok yulatan, nga ramidin na ti kayat na. Pasensya kayon, papa. Ngam saan kayo ang matulungan iti negosyo. Awan amok, may papaniti dahi tapanag. No kayat yo, pag-awidin nyo ni Anthony dito Pilipinas, tapno adda katulungan nyo. Nangag ko ti pa nagsarita yu kani sa Roman itay Victor. Unay kamutan. Apayakas di ti pa nagsungsungbat mo kan kuana. Mabalin ka di Janice. Di ka makibiyang ka na kami. Ure no kas di ti pa nagsasaok ka ni papa. Awan bibiyang mo. Gaputasan ka mo takamang ti pamilya mi. Nagsakit mo ti kasta pa nagsasaong Victor. Pudno matibagbagak. Saan ka akamang ti pamilya mi? Napilitan na kailangan ang yawid ken ka dito palay. Gapoy ti sikog mo. Ngam di mo namnaman ngay kalaysa ka. Gapo tadyak kaya ti madaan iti responsibilidad. Ayop ka, babae. Papinagtupa ka. Awanan kay tibayin. Kasta itan ti ibagam kanyak. Ayop ka! Hustun day ta pa nagsangsangit mo, Janice, iha. Ang mga nuan niya pa iti mapasamak kan ka kaniti sikog mo. Nagsakit lang namin ti imbaga kanyak ni Victor, sir. Napilitan kanulangan ang isang put kanyak dito'y balayo. Kansan kano nakasagana ang mga ikalay sa kanyak. Gaputa saan pa yung nakasagana iti responsibilidad. Talaga kasta ti ugali ti anak ko. Lumaklakay nga irresponsable. Sa akong ti mababain kan ka, gapoy ti kasjay nga aramidan na. No amok lakas di tipod no akababalin ni Victor. Diyak la kuman sinungsungbatan ni Diyak datdaton pailaan kanyak. Agbabawi akman, nga maawanan maaramidak. Gaputa maandaan kaminto ni ti anak. Ala, patib kerem ti pakinakam mo, iha. Panunutam lang nga ti agbalin nga anak kayo. Saan ka ngagmaymaysa? Ti kagdanag, tauray no kasjay ti pakpakitaken ka ni Victor. At daak lang ditoy. Ipaay ko ti amin na kasapulan yo, iti agbalinto nga apo ko. Insan, adaw mauawag itay iti messenger mo. Jakon sinungbatan gaputa jakmet kayat apakibiyangan ti cellphone mo. Kasta ka di, Insan. Sino nga tati umawawag kanyak? Amangan mat no ni Tito Roman. Amangan no adda napatag nga ipaganakan ka. Ay, unayin ni Papa. Inawagan naklang idi na minsan. Ita, umawawag manin. Kanayon naklata ka iliw. Si kamat nga miti kanayon na akad-kadwa idi adda ka pailang iji Pilipinas. Ura iti negosyo. Da kayo latatag kadkadwa. Iso at talaga may kaway ti kaawan mo. Mabit lang Insan Awagak ni Papa. Kumusta akmatan ni Manong Victor? Ken ti kaayan ayat na. Nasaya at mata sinong batam ti awag ko, Anthony iho. Itay kapailangaw awagan. Pasensya kayon, Papa. Imbatik namin ti cellphone ko iti rimuarak. Apay ka di, ada ka di bagayo. Iho, parikot ko talaga ti kabsat mo. Inyawid na nga agpaiso ti nobya na dito'y balay. Ngam di na mutas asikasuan. Kanayon na pa'y nga apaan, no kasya na pudot ti ulo na.
Anya? Kaasimat nga ron ti kaayan-ayat ni Manong makasta. Amangan mat no ma-stress. Ket anya pa iti mapasama kiti kaanakak. Daytamot lang ti pagdandanaga kayo. Di na pa'y kaya ti tumulong iti negosyo. Isuadya kun ammo no anya ti aramid iti kamsat mo. Talaga parikot ko ti kamsat mo, Anthony Iho. Madaanan iti anak, gamkas jay lata ti aramid na. Kanayon iti ayan, dagiti barkada na, katrabiin na sumangsangpet. Saan na pa'y amasikaso ni Janice, iti pa nagpa-check up na. Sino nga ron ti kadkadwa ni Janice iti pa nagpa-check up na, papa? Ni Doray, isu ti nagaget amang kadkadwaken kwa na, Iho. Kan tunggal masapul na ti mapanagpa-check up, mangyawat ak matiti kwarta, tapno aday gatang na kadagiti kasapulan na. Apa man namalpas ti saritaan tayo. Awagak ni Manong Victor, papa. Sana mabalin na da kayo latan ti mangipapay ti kasapulan dagiti aginana. Masapul nga muna mo ti obligasyon na. Sige man nga Rodiho, padasang makasarita ti kabsat mo. Ang pangaasim, tadi mo kumaungungtan. Amangan ngamin no ipapas na ti pungtot na kini Janice. Nakakaasimat no iso ti pangidas alan ni Victor iti pungtot na. Janice, dakkel ang tatyan mo. Umadanin ti panagpasngay mo, balasang ko. Wan nga rod na Doray. Dwalaan abulan ti orayan. Adda ka din na panunot mo anagan ti anak yo kan ni Sir Victor. Awan pa'y manang. Diyak namin amuno niya ti kayat ni Victor anagan ti anak mi. Ay na, sigurado ang maragsakan ni Sir Roman inton makita na ti apu ko na. Ken amangan pa'y kitday no agawid ton ni Sir Antonay. Sigurado ang maragsakan ni Sir Roman, Nana. Gapo ta itapay laang, maipapaay na dagiti masapsapol ti anak ko. Ay, uray siyak balasang ko. Ay na, maragsakan akmet. Gaputaad danton maladaga nga aywanak. Apaman ama ipasngay mo ti anak mo. Insan Anthony, nakasaganan ti makan. Umay kan tamangantan. Sige lang inisan, mangan kalaeng. Sa anak pa'y ngamin na mabisin. Kasla na unag ti pampanunutam Adda ka ni napasamak ni Dya Pilipinas? Awan, masyanak lang kini papa. Gapotag parparikot kini Manong Victor. Kan nakunana pa ngay sukano amin ti mangipapay kadagiti masapsapol ti nobya ni Manong. Ay, anyan. Talaga nga'y responsable ni Insan Victor. Kat, anya nga'y ti planom Insan. Kasaritam ka di ti kabsat mo? Waninsan, kasaritak ni Manong Victor. Ken kayat konti agsubli di Pilipinas. Jak kayat asulwan latan ni papati parikot. May papankin ni Manong Victor. Janice Iha, apay ang nakariing kapaylaeng. Makapadagas kan ka ti agpuyat. Urayak pa'y namin na sumangpot ni Victor, sir. Sigurado ang nabartag tumanon dayjay. Saklangan ti manguray kan kuana. Ala, mapan ka ni Jesseled mo. Iti kasta, makainanakan. Okay lang no siya kung timanguray ka ni Victor, sir. Amangan no sumangpot mo tanday dyan ton madamdama. Ala nga rod, sika ti makaamo, Iha. Unay kamot ton Victor. Nabartag ka nagawi diti balay. Amom ka di nga inururay ka si mangpet. Awan bibiyang mo no na barte ka kanagawid. Kapay kami nga inururay na nga. Di ka pa'y agyaman ta inuray ka nagawid. Ikatam ko man ti panagin inom mo. Kasta ka di ti kayat mo makita kan ka ti anak ta, kabayatan ti panagdakkel na. Kayat mo adumakkel nga adayo ti riknana kan ka. Sumarding kan. Nakado pa lang ibagbagam. Kapay nga ngayon tulok mo ngagsiku ka. Sa ita, ikan nakiti problema. Ha? Kung idi kanya kasan na kami abaybayan iti agbalin ng anak ta.
Ita, kasta tiyar aramidan. Di mo pa'y maipaay dagiti ka sa pulak iti panagpa-check up ko. Pasig amin at amam ti aggas-gastos kan aggat-gatang kadagiti masapsapul ko. Awan sir-serbim alalaki. Irresponsable ka talaga. Ano di ko na? May kaman dito. Anay ko, ibatanag. Ang mga noan niya ti mapasamak iti anak ta. Da Victor ken Janice ti mangmangeg ko. Kabilan samot ni Victor ni Janice. Sir Roman! Rumar kayo kumay ti Silidyo. Kakabilan ni Sir Victor ni Janice. Sir Roman! Wen Doray, rumwara kon. Oh, nasken nga nawag ni Victor. Tamangan nuan niya pa iti mapasamak kini Janice. O niya. Agsao ka pa iti kontra kanyak, ha? Awanan pa'y na mapay. Nagpasiko ka sa kalpasan bagam nga awan sa serbek. Ay, naglagi pa ma. Nagnomnomar ka lagi ti kwartak. Isungorot ang nagpasiko ka, kapunta kayat mo di makaraman, iti nasaliwan mo na panagbiag. Rupat kwarta ka, babay. Una yan ti kasta pa nagsasaom kini Janice, Victor. Ha? Kena niya ti naramid mo kenkwana. Apaya kasta ti langana. Pasol naman lang, no apay kasta tinaganap na, papa. Agas niyo. Imbaga nakidin nga wan sir serbik. Apay nga tulok na nagsikog. Sa itay, baga na nga wan sir serbik. Ala, maturog kan, Victor. Agsarita tanto intun bigat. Apaman na mausawan ka. Doray, iban mo pa lang ni Janice iti bangi raseled. Kanagasam, dagiti garungyad na. Wen sir. Ala, umay kan balasang ko. Mapankan iti bangir asilid. Itatanausawan ka. Kaya't kakasarita, may papanit inaramid mo itirabi. Papa, Amum ka diya nalaos ti sangit ni Janice, gapu kadagiti agkakasakit nga imbagbagam ken guana. puno mo nagtimbagbagag. Amo na ngamin ang nasaliwanwan ti panagbiag tayo. Isa da dyan, nagpasikog. Sa ita, ibaga na nga awan sir serbik, nga irresponsable ak. Rupat kwarta kit ya babae ah. Talaga bastos ka nga anak. No sermonan dakla ang gapukan Janice. Nasaysayat lang ang nuput din tayo na ito asaritaan, papa. Day talag sermon ti raramidin nyo. Buisit kit, deti kasto ya paragbiag. Nana Doray, inton madanon ti aldaw ti panagpasngay ko. Adalaan dito'y kabinet dagiti masapsapol para iti maladaga. Kompleto amin ang dagita. Ay na, talaga mo't nga excited ka na makakita iti anak mo, balasang ko. Agasam, talaga nga insagana mo undag iti kagawaan ni Bebe. Tap nga awan ton ti parekodyo, Nana. Nana, noon yan tuman bilang ti mapasamak kanyak iti panagpasngay ko. Da kayon to kuman kada Sir Roman ti makaammo iti anak ko. Saan yun to kumaabaybay-ayn? Ne, apay akas tamot tanti ibagbagam ngay. Saan tayo mamin nga amo noon yan to ti mapasamak kanyak, Nana? Basta, di yun to baybay ang ti anak ko. Noon nakat irresponsable mat nga rod ni Victor. Hindi mo ngamin panunutan nga at mapasamak ka iti panagpasngay mo. Ikararag tayo kit day, asapay ko mata na salon at kayon to nga gina. Kan di mo panunutan nga dadakas ang mapasamak ka, Janice. Kasta tinakunakan ka ni Janice, Doray? When sir, datayon to kano ti makaam mo iti anak da kan ni Sir Victor. No bilang ta da mapasamak kan kwa na iti panagpasngay na. Ne, amangan met no da marikrik na ni Janice, ngamsan na lang ibagbaga ka da tayo. Ay kastamot laang ti adda iti panunot ko, Sir Roman. Hanggang naragsak met no kasya akasarsaritak. Nga uray no agparparikot ka ni Sir Victor.
Ala, bayam, kasaritak to ni Janice. Inton bigat gaya man ti flight mo nga agsubli ija Pilipinas. When inside, mariknak nga minakasapulan nak ni Papa. Iso ang nagdesisyon ako nga agawid ije Pilipinas. Kat, kumusta mat ng tipusom? Saan mo ka din ang malaglagip ti ex mo? Aklo nakinsan. Malaglagip ko pa lang tinapalabas. Ang aman niya nga rod. Talaga siguro asaan ada kami ti para iti tunggal maysa. Agpakabisi ak tulangan ni Jay Pilipinas. Into na da ako ni Jay. Ken maysa. Adan tumatan ka anak kak aliwliwak. Tapno malipat akong ti pan nakapasakit ko gapo kinayat. Pakumusta anak tulangan ka ni Tito Roman? Barang makaawid ak tumat ija Pilipinas. Oo, Anthony, iho. Nasaya at mata nagsublikan dito Pilipinas. Apay adi mo yung bagbaga nga agsublikan. Iti kasta, nasukon ka kumay sa airport. Kaya't kayo nga minasurprisahan, Papa. Iso adya kon imbagbaga kada kayo ti panagawid ko. Kaya't, kumusta kayo matan dito yung mansyon? Nasaya at lata mo diho. Awon kayam, umadanin ti panagpas ngay ni Janice. Makita tanto matan ti ka anakam. Sa dino nga rod ti ayan ni Manong Victor ita. Rumbang ko mabambantayan na ni Janice. Gapo tama nga no agpasngayan iti anyaman nga oras. Adaman na itayan dagiti barkada na. Kan sigurado arabiin to na sumangpet dayjay. Bayan nyo, Papa. Kasaritak to ni Manong Victor. Saan ang mabalinti kastoy nga aramidan na? Ay na, nagadumot ng dagiti pasarabom kanyak, Sir Anthony. Ada pa'y kabarbaro alupot kan sapatos ko. Para kada kayo amin dagita, Manang Doray. Ay na, Kas panagyaman ko dayta kada kayo. Gaputada kayo latang agsirserbi kada kami. saan lang amin nga amo ti pangibilbila nga kada kayo, sir. No di kat kapamilya. Gaputa nagsingpet kayo mat kanyak. Manang, manipod ita. Di da ko nawagan iti sir. Anthony, kung ayo latang kanyak. Gaputa kasla ina kayo maten. Ay, sige no kastati ko na barok. Kat agyaman hak unay iti kinasayaat mo kanyak. Da kayo kan ni Sir Roman. Si kagayam ti kabsat ni Victor. Maragsakan ak amakamamukan ka, Anthony. Oray siya, Janice. Maragsakan akmat amakamamukan ka. Kaya't ko lang ti akid daw kan ka iti dispensa. Gapo ka dagiti madi nga ipakpakita ken ka ni Manong Victor. Uray ni Papa, talagang agparikot matlaan ken kuana. Awan ti rombang nga ikidawam iti dispensa. Agyaman akit di ka ni papayo. Gapo ta iso ti mangipapaay kadagiti amin nakasapulak. Mababainak nga roodon kan kuana. Gapo ta nagsaya at unay. Anay ko. Oh, apa yun, Janice? Anya ti mapaspasama ken ka? Nagsakitan ti tiyan ko. Ha? Aga na kaksan. Anay. Manang Doray, umay kayo kumaditoy. Nasken nga ipantan ni Janice ija ospital. Anthony, iho, sa akong ti mangimaneho iti kotse. Naska na maipanadagos ni Janice ija ospital. Saanen, Papa? Siya akong ti agmaneho. Ang mga numabannog kayo laang. Ang amiho, kagap-gapom lang iti biyahe. Ang mga nabannog ka pa'y laeng. Didak pakadanagan, Papa. Ala, mapantayon ija ospital. Kumusta nga tan ni Janice? Nakapagpas ngay nga tan, sir. Di tayo pa'y Doray. Urayan tayo laeng ti doktora na nga si kasukan kwa na. Papa, imat yu ka di ti cellphone nyo? Wan, iho, apay ka di? Buludag ko mati cellphone nyo, Papa. Awagak ni Manong Victor. Rumbang ko mga adda ditoy. Saan laada ita makibarbarkada ti aramidan na? Talaga nga irresponsable day dya kabsat ko. Oh, sige, iho.
Adto iti cellphone ko. Awagam ti kabsat mo. Masapol ang makasaritak ni Manong Victor. Saan ang mabalin abaybayan nalatan ti responsibilidad na kadagiti aginana, Papa? Oh, adto iti cellphone ko, iho. Awagam ti kabsat mo. Nay, adday tang ti doktor ana nga si kaso kan ni Janice. Umasidagan dito ayan tayo. Naimbag nga orasyo. Da kayo ka di ti pamilya ti pasyente. Wen, Doktor, ipag ko ti pasyente. Kumusta ti kasasahad na? Nakapagpasngay ka din? Wan, nakapagpasngayan ti pasyente. Isu na laeng, tada bad news ko kada kayo. Apay, doktora. Anya tinapasamak. Ay, una yan tinapasamak kan ni Janice. Pimusay ga po iti panagpasngay na. Sigun iti doktor. Narigatan ka no nagpasngay ni Janice. Ngay sumit ng tigapuanan ti panakatay na. Nakakaasimot ti anak da Sir Victor. Naulila anasapa iti ina. Piman ti apo ko. Sana namarik na ti pamatag ti may sangay na. Sapay kas mat ni Victor. Amuna nga umadanin ti panagpasngay ni Janice. Ngam di naman laas kaswan. Inawagan nun ni Anthony ni Sir Victor. Sapay kumangarod taumay ditoy. Iti kasta, makita na mo't ti anak daken ni Janice. Nasaya at matay may kaadagos dito ospital, Manong Victor. Unay kamaten, ammom nga umadanin ti panagpasngay tinobyam, ngam di mo man la asikaswan. Anyat serbim nga ama, ha? Iso ka ding inawagan nak dito, tapno sermonan nak, sika, ha, Anthony? No day tamot lang karamidan. Di na ko man pinaumay dito ospital. Total, anda kayo mat ka ni Papa ang mga sikaso karagiti agina. Saan mo ka di nga amuan? No anya ti kasasaad ni Janice, Manong? Saanan? Gapot sa anak nga interesado. Nga uray ibagakkan ka. Anatayin ni Janice, gapu iti panagpasangay na. Anya? Natayon ni Janice. Juan, gapu ta narigatan. Gapu iti panagpasangay na. Sapay ko ma, tadi mon to pagbabawyan da ito'y nga inararamid mo, Manong. Ken sapay ko ma, ta saan to amatawid ti anak mo ti ugalim. Ti kinairresponsablem nga ama. No agsasaw ka, kunabla no perfecto ka, Anthony. Diyak nga rod kaya ti maadan iti responsibilidad. Iso ano kayat mo? Sikan ti makamoy ti ubing. Total, nasayaat mo ti kababalin mo. Nakitak itay ni Victor dito ospital. Ngam pimanaw matladagos, Anthony, iho. Wen papa, pimanaw. Apaman anapirmaan na ti birth certificate ti anak na. Kasla di man la naglitay iti napasamak kini Janice. Di na pa'y inubamat ti anak da, sakbay apimanaw. Bayan tayo pa lang ni Manong Victor. Gapotag sakit lang ti ulo yo. No kanayin nyo abagbagain. Iho, agawid ka pa'y lang iti balay. Siya kung ti makamo ditoy. Awan pa'y pulos inanam. Talagang agawid ak pa lang, papa. Gapot amarik nakmatan ti bannog ko. Agsubliak to inton madamdama dito eh. Iti kasta. At da mga sikaso iti kaanakak. Wen gayam. Anya ti plano iti bangkay ni Janice. Mayawid iti balay. Nawagak itay ti pamilya na. Kat nakasaritak ti inana. Kinunana nga itilangan mansyon ti pakay masayagan ti bangkay ni Janice. Gaputawan mat mabalinda apang imasayagan iti balayda. Isudalaengen ti mapan iti mansyon.
Imbag man ta na panunot mo tinagbakasyon dito syudad. Una, gaputa saan kamat ngamin ay nga gawawin iti lugar tayo ading kaw. Amok nga may na makumikom ka. Iso asyak lang ang tinagpasyar dito yung syudad. Ay, talaga ang makumikumak dito yung mansyon. Kan may sa, awan mo ti aramidok ijay lugar tayo. Iso adi tuyak latan Sa dino nga itayan da Don Roman. Napayadakda kayo lang tiyada dito yung mansyon. Ay, kwa. Adada ija ospital. Nagpas ngay nga min tinubyan ni Sir Victor. Iso na lang tanatay. Kasta ka day? Ay, kasimot nga ron Wen nga rod Iso nga inton malam. Agsubliak ija ospital. Tapno kadwa da Sir Roman ang mga sikaso iti maladaga. Ken sigurado nga asikaswan dam ti bangkay ni Janice. Turay, madamdamalaeng isang putdan ti bangkay ni Janice. Paumay meten dagiti kakabagyan na dito yung mansyon. Nakasaganan ti amin, sir. Imbaglaangan ta nakapagbakasyon ni Manong Elmo akabsat ko dito'y syudad. Iso nga adda kadwami amang isagana kadagiti masapsapol para itipan nakalamay ni Janice. Simangpet ka din ni Victor. Ay saan pa'y, sir? Amang ano inton madamdama pa'y asumangpet. Ay, anyan ti anak ko. Kasla di man la nagliday, iti pan nakapukaw ti kayanayat na. Di na pa'y pulos maasikaso ti mismo nga anak da. Nayakaran iti regular asilid ti kaanakak dito ospital. Sigun iti doktor. Mabalin nanti ma-discharge kalpasan ti duangal daw. Ay, nakakaasimot ti kaanakak. Nasapa na ulila iti ina. Kat ti ama na, irresponsablimat. Nakariingan ni baby. Umay kan baby, ubaan ka. Di ka nagsangit, tuwan? Adalaan dito ni Tito amang bantay kan ka. Hustunan, baby. Antay ta, nagsardeng nga nagsangit. Baby, uray no ulila kan iti ina. Kan di nakamaasikaso ni Manong Victor. Saan ka baybayan, baby anak? Adak lang dito'y para kan ka. Ibilang ka, kas pudpud no nga anak ko. Dito'y matgayam tinangimasayagan nyo ti bangkay ni Janice, papa. Kanda kayo pa yun, tinaggastos. Wen, gapotawan meten ti sabsabali ni Janice. Kan isumet ti ina ti anak yo. Isu nga awan nga rod parikot kanyak, no siyak ti agastos. Naggasat maten na iti dadakkel na no kasta. Amang ano pagkwartan da kayo pa eh. Gaputan nasingput kayo launay kadakwada. Saan damat siguro nga aramiden dayta. Ta saan damat siguro arupat kwarta. Oy, Victor. Ingkamat ko makitain ti anak mo di ospital. Aywanam kumamet. Saan laday ta makibarbarkada ti aramidam. Apay ko maamapanak pala ijay. Ang damat niya Anthony, ang mga sikaso ken kwa na. Ken sigurado asermonan naktumanin da ijay no makitanak. So, nasaysayat langan, saan ako na mapanid ospital. Ay na, naglungpo matuntoy ka anakam, Anthony Barok. Karupro pala unay day di Janice. Hawen nga rod, manang duray. Sayang. Gapot sa saan man laan nakita day di Janice ti anak na. Kaslasikan ti ama ni Baby. Gapot si kamot ti mga asikaso kenkwa na baraw. Talaga kasta, Tata Elmo. Nakakaasimot nga minti ka anakak no baybayak. Awan gayam, da kayo pa'y lang timang kita kini baby
Asikasok lang ti bill dito ospital. Kalpasan na, agawid tayo mata ni Diamansyon. Sige, Barok. Da kami ti makaamaw ka ni Bebe. Itata na itabunan ti bangkay ni Janice. Agsubli ka kadipay lang di Amerika, Anthony Iho. Saanin, Papa? Dito yaklangan Pilipinas. Tulungan kayo langan ang mga sikaso ka nagitinegosyo tayo. Kan may sa? Diyak kaya tapanawan ti ka anakak, Papa. Gaputa nakakaasimat. Sigurado ngamin asaan tumat lang nga asikason ni Manong Victor. Kaslasikan ti ama ni Baby. Gaputa si kameten ti mga asikaso ken kuana. Sikan ti mga raramid kadagiti responsibilidad kuman ni Manong mo. Amoyo, Papa. Iti kastoy nga aramidak. Nalipata kon anaming pinsan ti pan nakapaay ko, gapukan ayat. Pagyamanak lawanay, gaputa dimteng kada tayo ti kaanakak. Uray no saan ko apudpud nung anak ni Baby, ay wana ka na imbag. Ipariknakken ko na asaan nga agmaymaysa. Gaputa adda tayo amang ipatpatagken ko na. At tuyin ti kape nga impatimplayo, Sir Victor. Madamdamalaeng, maluton ti pamigatan. Mabalin yun tumatan ti mangan. Sige, Doray. Hindi sumlang di talamisan ti kapek. Kapyak to inton madamdama. Sa dinungay, ti ayan da papakanan to ni. Ay, nakaturog pa ni Anthony, sir. Napuyatan ngamin anangay aywan ka ni Baby idirabi Nimot papayo, nasapa arimwar. Kasta ka rin. Sige. Panawan na ng rudan dito terasa. Isagana yung ton ti pamigatan. Kaputa mabisina kon. Sige nga rod, sir. Ayabanda kayon tulaengan no nakasaganan ti makan. Sige. Hindi ba Charles ti mawawan? Anong patibagana ya? Hello, Charles. Hello, Victor. Sa di mo tiyayan mo ita? Adag di ti mansyon. Apay ka di? Agkita tayong ton madamdama. Ilibre ka manan iti arak. Ay, katwa na. Ibagam nga rod no sa dino ti pagkitaan ta. Kanuan niya nga oras. Iti kasta, mapana kadagos. Kita lang manan nga inawis nak dito ipar, Charles. Nabayaga dita nagkita. Una, tabi si akmat nga minakanayon. Anyay, kumusta mo't tibiyag ti maysa nga ama? Handamag ko, anatay gayam ti kaayan ayat mo, iti panagpas ngay na. Well, isa dapapakan Anthony, ti mga asikaso iti maladaga. Anya? Saan mo nga as-asikasuan ti anak yu iti day dinobyam? Saan? Awan mo't amok, may papaniti panagasikaso iti maladaga. Kan may sa kayat ko ti abda iti ruwar. Ngam ti agkulkulungak nga agaw awir iti ubing. Alakit din, agurder tan iti arak. Ipapas ko man ti aginom ita. Sir Roman, kitaan nyo ni Anthony. Kasla saan na mabambanaw ang mga asikaso iti apuyaw. Oray no kanayo na mapuyat kat saan nga grek-reklabaw. Pudno day ta, Elmo. Nakita no kasano ti kinaragsak ni Anthony, ididimtang ti anak ni Victor. Sana na malaglagip ti sigod akayan ayat na. Ken sana pa yan nakaya ti agsubli di Amerika. Nagasak pa lang ti anak ni Sir Victor. Gaputada kayo kan ni Anthony amang ipatpatag kan kuana, sir. Ang dumalatan ni Sir Victor mismo ti mga sikaso iti anak na. Ay, awanen ti maramidan tayo. Gaputa talaga nga responsable ni Victor. Nupay kasta, mamati ak nga iti may sangal daw, katagbalbaliw tumatlaeng ti anak ko. Sige lang, Charles. Agurder ka pa iti arak.
ipapastakit di ti aginom. Kakay suna, ay talangan nagkadwata man. Ang parts, nabartakan. Ang mga nudimon kabalan ti agawit. Kabalak, siya pwede ko na. No kahit mo, itulod na kidiman siya na pama na malpas na ginom. Gustong ti arak, parts. Intun sumarunong tumanan nga ginunta. May kagid din. Itulod kan nga agawit. Kalpasan na, agawid ak tumaten. Lukatan Ay. niyo tiket! Ay, sos. Dunay! Ay, nabartak Lawan manan ng asim bigay. mangput ni Sir Victor. Ay, unay matan. Sa akong ti mga lukat iti gate, manang. Kitaan nyo pa lang ni baby. Wen, sir. Dunay! Lukatan tiket ko lang! Papa nagbay ka! Ha? Saan? Unayan ni Sir. Ay, ang mga numakariing ni baby. Gapo iti kinaariwawa na. Wow! Timad gayam kasising putanakam sat ko din ang ilokat itigay. Imbag man tam nakaring ka pa, ha? My brother. Wen, gapo ta nakakaasimat ti kaanakak, naawan ti mang bantay kan kuana. Kasanumat ngamin, imbes as sika ti mga sikaso kan kuana, saan mat? Gapo ta day talang agbarbartag kan makibarbarkada ti ammom nga aramidan, manong. Ala, umunag ka. Ito dahil pa nagsasaom. Kasalay bagbagam nga awan sirbik. Kaputo dahil talang makibarbar ka na ti ammo karami din. Basta ka din. Ay, Anthony ha. Tanagam ti paragsasaom. Nanusan madanog ka na ha. Sige. Aramidam, manong. Apay, mapaiswan ka iti ibagbagak. Pudnumat ngamin asan mo nga asikaswan ti anak mo. Tapno ibagakken ka. Awan sirsirbin nga ama.